M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye lero pa 16 Oktoba 2025 lachinayi mulungu wa 28 pa chaka. Nkhani yayikulu lero lino linena kuti kodi mmoyo mwathu sititchinga ena kuti amudziwe mulungu moyenerera chifukwa cha machitidwe athu kapena mayankhulidwe athu. Yohane Khristosomu Woyera anena kuti palibe chinthu choopsa kwambiri kuposa kuweruza za mulungu ndi nzeru za umunthu. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera ku Aroma mutu 3 ndime ya 21 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alexius Nasoni kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amuthenga wabwino akuchokera pa uthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera mutu 11 ndime ya 47 mpaka ya 54. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Roma. Koma tsopano yaoneka njira yopezera chilungamo pamaso pa Mulungu, ndipo njira yake sikutsata malamulo ayi. Malamulo ndi aneneri omwe amayichitira umboni. Njira yake imene anthu amapezekera kuti ngolungama pamaso pa Mulungu ndi yakuti anthuwo akhulupirire Yesu Khristu. Zimenezi Mulungu amachitira anthu onse okhulupirira Khristu. Paja palibe kusiyana pakati pa anthu ayi, popeza kuti onse adachimwa nalephera kufika ku ulemerero umene Mulungu adawakonzera. Koma mwakukoma mtima kwake kwa ulere, anthu amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu chifukwa cha Khristu Yesu amene adawawombola. Mulungu adamupereka Iyeyu kuti ndi imfa yake akhale nsembe yokhululukira machimo a anthu okhulupirira Iye. Mulungu adachita zimenezi kuti aonetse njira yake imene anthu amapezekera kuti ngolungama pamaso pake. Zoonadi, kale mwakuleza mtima kwake sadalange kotheratu anthu ochimwa. Koma tsopano wapereka Yesu pofuna kutsimikiza chilungamo chake kuti anthu adziwe kuti Iye mwini ngolungama. Adziwenso kuti aliyense okhulupirira Yesu amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu. Nanga tsono pamenepa munthu anganyadenso? Iyayi, sanganyade konse. Chifukwa chiyani? Chifukwa chakuti pamaso pa Mulungu chachikulu si ntchito zabwino zimene munthu amachita, koma chachikulu nkuti munthu azikhulupirira. Paja timaona kuti munthu amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu pakukhulupirira, osati pakutsata malamulo ayi. Kapena Mulungu ndi Mulungu wa Ayuda okha kodi? Sujalinso Mulungu wa anthu a mitundu ina? Ndithu ndiyenso Mulungu wa anthu a mitundu ina. Paja Mulungu ndi mmodzimodzi yemweyo, mwakuti pakukhulupirira anthu owumbalidwa amapezeka kuti ngolungama pamaso pake, nawonso osawumbalidwa pakukhulupirira amapezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga Woyera monga adalembera Luka Woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza akatswiri a malamulo, muli ndi tsoka chifukwa mumamanga ziliza za aneneri.
pamene ndi makolo anu omwe akale amene adapha aneneriwo. Apo mukuvomereza ntchito za makolo anuwo, popeza kuti iwowo adawapha aneneriwo, inuyo nkumamanga ziliza zawo. N'chifukwa chake nzeru ya Mulungu idati zidzawatumizira aneneri ndi atumwi, koma anthu adzapha ena mwa iwo nkuzunza ena. Motero anthu amakono adzakhala ndi mlandu chifukwa cha aneneri onse amene anaphedwa chilengedwere dziko lapansi, kuyambira kuphedwa kwa Abele mpaka kuphedwa kwa Zakariya amene adaphedwera m'nyumba ya Mulungu, pakati pa guwa lansembe ndi malo opatulika kopambana. Ndithu ndikunenetsa kuti anthu amakono adzakhala ndi mlandu chifukwa cha ophedwawo. Muli ndi tsoka inu akatswiri amalamulo, chifukwa mudalanda kiyi yotsekulira anthu nzeru. Inu nomwe simudalowemo, ndipo mudatsekereza amene ankafuna kulowamo. Pamene Yesu adatuluka m'nyumbamo, aphunzitsi amalamulo pamodzi ndi Afarisi adayamba kumuzonda ndi kumupanikiza ndi mafunso ambiri ozunguza. Cholinga chawo chinali chofuna kumutapa mkamwa. Mthenga wa Ambuye. Abalanga okondeka, tamva mawu ochokera m'kalata ya Paulo Woyera imene akunena kuti njira yopezera chilungamo pamaso pa Mulungu si malamulo ayi, koma chikhulupiriro. Kukhulupirira Yesu ndiye njira yopezera kulungama pamaso pa Mulungu. Ndipo mu Uthenga Wabwino Ambuye Yesu podzudzula Afarisi ndi akatswiri amalamulo akunena kuti inuyo mudalanda makiyi anzeru, ndipo inuyo mmakana kuti mulowe mumene muli nzerumo, koma mutchinjiza anthu ena kuti adziwe nzeru. Tikakamba za kiyi wa nzeru, key wa knowledge pa Chingerezi, ndi kudziwa Mulungu. Munthu akamudziwa Mulungu mozama ndi kuti ulowa mchimake cha nzeru. Ndiye kiyi wake ndi chikhulupiriro. Nkutheka alipo anthu ena ake chifukwa cha ine adalephera kuti amudziwe Mulungu mokwanira, akhulupirire, chifukwa kuti mwina sindayankhule bwino, mwina dachitira zina zake zimene zidawutayitsa mtima kuti sindingalandire zoterezo zochokera kwa munthu amene uja mtumiki. Mwinanso nkutheka kunena kuti tikakhala m'miphakatimu alipo anthu ena kuona kuti iwo chikhulupiriro chawo nchochepa, akakhala pakati pa anzawo monena kuti azikamba zotukula moyo wa mpingo, momoti azilalika dzina la Yesu nkuwalimbikitsa anthu kuti azipemphera, kuwerenga Uthenga Wabwino. Alipo ndithu anthu amene amakhala nkumafoketsa anzawo pa za Mulungu. Mwina ali ndi maudindo omwe mu mpingo, komano iwo ali ndi timati negative energy. Mpingo ukulowera uku ndi nkhani zake, iwo amabwera nomakamba nkhani zawo zobweza anthu mbuyo. Ndipo alipo anthu ena ake amalephera kuti aone kolowera, amataya chikhulupiriro kumene. Ambuye Yesu
akudzudzula nkhalidwe ngati umene uwu. Ambuye Yesu pajatu amanena mosapsatira kunena kuti zochimwitsa nzambiri pa dziko lapansi, zochimwitsa nzambiri. Luka chapter 17 verse 1 ndi 2. Zochimwitsa nzambiri pa dziko lapansi, koma tsoka ndi amene abweretsa zochimwitsazo. Tsoka amene alepheretsa munthu wina wake kapena kumufowoketsa mchikhulupiriro chake. Wamulanda makiyi ndi Ambuye Yesu amanena kuti ndi bwino koposa kuti munthu ngati amene yuyu ammangirire chimwala cha mphero m'khosi akamponyera pakati pa nyanja kuti asavuke monso. Abale anga okondeka, Ambuye Yesu amawuza izizi atsogoleri a Chiyudawa fanena kuti makolo awo adapha aneneri, ndipo munthawi imene Ambuye amayankhulayi anthu omweyanso amakonzekera kunena kuti athane ndi Yesu, amene cholinga chake chinali kutsekula nzeru za anthu kuti amudziwe Mulungu. Uthenga wabwino umene anadzalika Yesu Khristu pa dziko lapansi unali wokamba zofuma kumwamba, anthu adziwe Mulungu, adziwe mphamvu zimene zili mu ufumu wakumwamba. Ndipo kulepheretsa anthu kudziwa za ufumu wa Mulungu kumwamba linali tchimo limene Ambuye Yesu adadzionera kwambiri Afarisi. Lero lino tatene ndasinkhasinkha za mmene ifeyo moyo mwathu tulepheretsa ena kuti amudziwe Mulungu moyenerera. Zilipo njira zambiri zimene timachitira izi. Mwina nthawi zina zake anthu ena ake were treated harshly in the church and anapita kunena kuti kumene ndimagezo ndikapeza chifundo ndi kumene kuku, kumene ndagezo ndikapeza thandizo lenene ndi kumeneku, komano adandikankha mosayenerera. Tipemphe kuna kuti Mulungu atithandize kumatumikira anzathu ndipo kumaziona zonse ndi chikhulupiriro mwa Mulungu ndi maso a Mulungu. Amen.